E aloha mai kākou a pau loa, ʻo ʻo Maluhia, a i kēia lā e haʻi hou ana nō au e pili ana ka aʻo ʻana i kēia ʻōlelo, koʻu moʻolelo, koʻu huakaʻi ma ka aʻo ʻana i kēia ʻōlelo. A ua hoʻomaka nō māua ʻo kuʻu wahine e aʻo mai i kēia ʻōlelo ma kahi o ʻelima makahiki aku nei. Kēia ʻOkakopa, piha ʻelima makahiki o ko māua aʻo ʻana. A no laila, hoʻomaka akula nō māua e aʻo mai kēia ʻōlelo i ka makahiki 2000 me 16 ma ʻOkakopa. A ʻo ke ʻano o kā māua aʻo ʻana, a ʻano hana nui no no ka mea, noho māua ma ʻAmelika. A ʻo ka ʻāina a māua noho ana, ʻo ia ʻo Utah, ʻaʻole nō nui ka poʻe ʻōlelo Maori, he kākaʻikaʻi wale nō. He poʻe ʻōlelo nō Maolilo, ʻaʻole nō nui. ʻAʻole nō māua i kamaʻāina iā lākou i ia manawa. Ma hope ua hele a kamaʻāina wau i kekahi. Eia naʻe ua neʻe hou mai nō ʻo ia mai Utah mai i Oʻahu nei. No laila, ʻo kā māua mea hana ai, hoʻolimalima a kūʻai puke. A e laʻa, he aha kēlā mau puke? ʻO nā inoa o kēlā mau puke, ʻo ia nō ʻo Spoken Hawaiian, The Hawaiian Language Book, The Hawaiian Language Grammar Book, a ʻo ia nō paha. Kēlā puke wehewehe a Pūkuʻi a me kāna puke pilina ʻōlelo. A ʻo ia wale nō nā puke i loaʻa mai iā māua i ia manawa. A heluhelu nō māua, aʻo nō kekahi mau huaʻōlelo, a kekahi mau ana kekahi i hiki iā māua ke hoʻomaka e, e ʻōlelo. A kēlā makahiki mua o kā māua aʻo ʻana, walaʻau nō māua, kamaʻilio kekahi me kekahi, hoʻāʻo māua hoʻopāpā. Pēlā nō māua i hoʻomaka ai e aʻo mai i kēia ʻōlelo, ʻo ia ka makahiki mua. A ka lua o ka makahiki, ua neʻe hou mai nō māua i Oʻahu nei. A ʻo Kailua, ʻo ia nō ka ka ʻāina hānau a ke one hānau, ka ʻāina hānai o kuʻu wahine. A neʻe nō māua i ʻaneʻi, a manaʻo ihola nō au e e hele i ke kula e aʻo mai kēia ʻōlelo. No ka mea, ma mua o kēia manawa, ʻaʻole wau i komo kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi. Koʻu wahine naʻe, ua komo nō ʻo ia ʻelua papa, ka papa he aha, ʻaʻole maopopo, ʻano ʻokoʻa nā inoa ma ke kula o Kamehameha, ke kula kiʻekiʻe. ʻElua makahiki wale nō kāna aʻo ʻana ka ʻōlelo Maolila, a ka wā aʻu i hui ai me ia, ua poina akula nō ʻo ia ka nui o kēlā mau mea i aʻo ʻia mai ai. No laila, ʻo ia nō ka lua o ka makahiki. Neʻe hou nō māua i ʻaneʻi, a hele akula wau i ke kula nui o ke Koʻolau, ʻo ia ʻo WCC, a ka lā ma mua o ka hoʻomaka ʻia ʻana o kēlā kau kula, hele akula wau i ke keʻena o kaʻu kumu, a ʻo ia hoʻi ʻo Keoki Faria. ʻO ia ana nō kaʻu kumu mua loa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hui nō māua, komo wau i loko i o mea, komo aku wau i loko o kona keʻena. Hoʻomaka māua e koli. Koli ana māua, hala 30 paha minuke, a haʻi akula wau iā ia, a ua kākau nō wau koʻu inoa, hiki ke komo i kāu papa, a pane mai nō ʻo ia. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe e komo i kēia papa, no ka mea, pau kēia ʻike iā ʻoe no kēia papa, ʻo ia ka papa ʻekahi ʻole ʻekahi. A hāʻawi wale nō wau iā ʻoe kēia papa he hōʻike, hana ʻoe i kēia hōʻike, A ke puka ʻoe, loaʻa iā ʻoe kēia mau helu ʻai a hoʻomau wale aku. Mai hoʻopau manawa ma ka komo ʻana i kēia papa, manakā nō paha, ʻaʻole ʻoe hoihoi, no ka mea ua pau kēia mau mea i ke aʻo ʻia e ʻoe. ʻO ia kaʻu mea hana ai, hana ka hōʻike, puka. A ʻaʻole wau i komo kekahi papa o kēlā kau, ʻo kaʻu wale nō, hui me ia. Koʻu wā kaʻawale, hele wau kona keʻena, hoʻolohe aku iā ia. Walaʻau nō ʻo ia iaʻu, a ʻāpono wau kekahi mau huaʻōlelo hou, a pēia pū me kahi Tuti Kanahele, a hana nō wau nona ma laila ma kēlā kula. Kēlā me kēia lā, hele akula wau i kona keʻena, a nāna nō haʻi mai nā hana o kēlā lā. A ke mea ʻāpiki, wikiwiki loa kāna walaʻau ʻana iaʻu. Hele akula wau kēlā keʻena. Hoi, Tuti, pehea mai nei ʻoe? Maikaʻi. He aha kāu mea hana kēia lā? A hoʻomaka ʻo ia, kuhikuhi mai iaʻu kaʻu mau mea hana kēlā lā. A hala kāna mau huaʻōlelo a pau loa no ka wikiwiki o kāna walaʻau ʻana. Eia naʻe, kū nō kuʻu poʻo me kēia, ʻoe, maopopo iaʻu, hele kula wau, ʻelima minuke nō paha, hoʻi hou aku wau i ka puka o kona keʻena, a nāna, nīnau wau iā ia, a haʻi hou mai kēlā mau mea hana i ka mea hoʻohala. ʻAʻole i hoʻomaopopo pono kāna mau mea e haʻi maila iaʻu. A pēlā nō wau i aʻo ai i ka lua o ka makahiki. A ʻo ka ʻike loaʻa mai iaʻu, lawe ʻia akula i kuʻu hale, hāʻawi ʻia nō i kuʻu wahine. Ua lilo aʻela nō au i ʻano kumu no kuʻu wahine. A no laila, kēlā makahiki, ua hana wau ʻelua hōʻike, ʻo ka hōʻike o ka papa ʻekahi ʻole ʻekahi a me ka papa ʻekahi ʻole ʻelua. Mea mai ʻo Keoki, mai nō hoʻopau kāu kālā, mālama kāu kālā, a kali ʻoe ʻo ka hele ʻana i ke kulanui o Mānoa. Manuahi kā lākou mea hōʻike. Kali ʻoe, ʻo hiki ʻana aku i laila, hana ʻoe ka hōʻike, hoʻokahi hōʻike wale nō. No laila, kēia ke kolu o ka makahiki, ʻo ka wā aʻo ʻana i kēia ʻōlelo, hele akula wau i ke kulanui o Mānoa, hana akula wau i kēlā hōʻike ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā hōʻike a e mea ana mai ke ka mākaukau, ka hemahema paha o ka ʻōlelo. A kā lākou mea hana, hoʻonoho nō, hoʻonoho nō lākou iaʻu ma ka papa ʻehā ʻole ʻekahi, wahi a ka papa. A ʻo ia ka papa mua loa aʻu i komo ai no, no ke aʻo ʻana i kēia ʻōlelo, ka papa ʻehā ʻole ʻekahi ma ke kulanui o Mānoa. A mahalo nui aku au i kēlā mau kumu ma laila. ʻO kaʻu kumu mua loa ʻo ia ʻo Kahikina de Silva ʻo kamaʻāina nō paha kekahi o ʻoukou, a he kumu hula, wahine kaulana, a koʻu manaʻo, a mākaukau loa nō ma kēia ʻōlelo. A ʻo kāna mea hana mai ia, āna nō koʻu ʻike ma ka pilina ʻōlelo. No ka mea, koʻu ʻike ma ka pilina ʻōlelo, liʻiliʻi wale nō, a kāpulu kaʻu kākau ʻana. A ke walaʻau ua ʻano mākaukau nō paha eia naʻe ʻano ʻē nō a hemahema. A hiki A ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, hiki nō paha ke hoʻomaopopo koʻu manaʻo ma o kaʻu walaʻau ʻana iā lākou, eia naʻe ua hemahema loa. No laila, nui kuʻu mahalo iā ia no ka no ka hoʻopololei ʻana a kaʻu mau pepa a kaʻu walaʻau ʻana kekahi, a ua hele a ʻano maʻemaʻe ma hope kaʻu walaʻau ʻana, hele a maʻemaʻe a maiau paha a pau akula koʻu wā kāpulu kāpulu o ka waha. ʻAʻole pēlā, ʻoiai mau nō ka kāpulu kahi manawa a moloā ka waha, a i ʻole poina kekahi huaʻōlelo a ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. A ʻo ia ke kolu o ka makahiki. A ka kēlā makahiki kekahi, hui nō wau me me Ipo Wang. A Ipo Wang, e like me Tuti a me ka wahine a Keoki, he mau wāhine no Niʻihau. A no laila, pōmaikaʻi loa nō wau, ua hiki nō ke hui me kēia mau wāhine no Niʻihau, a ʻo ia nō ka ʻōlelo mua o lākou, a ʻokoʻa nō ka ʻōlelo a ka poʻe i hānai ʻia ma ka ʻōlelo. A ʻo ia kaʻu mea i ʻike mua ai koʻu hele ʻana i ke kula. Ua ʻokoʻa nō ka ʻōlelo a ka poʻe ʻōlelo haole, ʻo ia nō ko lākou ʻōlelo mua, a ʻokoʻa nō hoʻi ka poʻe a ʻōlelo kanaka, ʻo ia hoʻi ko lākou ʻōlelo mua. Pehea lā ʻokoʻa ai? Koe aku ia. Ma kekahi lola nō paha, kamaʻilio hou nō au e pili ana kēnā. A eia naʻe ua pōmaikaʻi nō koʻu hui ʻana me ia, a ua noi wau e hana ma loko o ke keʻena ʻōlelo Hawaiʻi ma Mānoa, a ua ʻāpono ʻia nō au e hana ma laila. Kēlā me kēia lā, komo mai ʻo Ipo i loko o ka lumi, haʻi moʻolelo ʻo ia, a nui nō nā huaʻōlelo hou i loaʻa mai iaʻu. Ma ka hoʻolohe wale nō iā ia. Koʻu hoʻolohe ʻana iā ia, loaʻa nō kēlā ʻike. A nui nō kuʻu hauʻoli a he mea nanea iaʻu, ʻaʻole he hana nui ma ke keʻena, nanea wale nō. No ka mea. E no kēia wahine no Niʻihau a haʻi moʻolelo mai iaʻu me nā limahana o kēlā keʻena, nā kumu paha, a he haʻawina wale nō kēlā me kēia lā. A ʻo ia nō ke kolu o ka makahiki, ʻo ka aʻoaʻo ʻana kēia ʻōlelo, ka makahiki ʻelua, ka makahiki 2019. A ke kau wela o ka makahiki, ua kono maila ʻo Ipo iaʻu e hele me ia, a lawe ana ʻo ia i nā nā haumāna muʻa o ke kula, nā haumāna muʻa a aʻo ana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kono mai ʻo ia iaʻu e hele i Kauaʻi. A ʻo ka hana nui ma laila, kono ʻia ana nō nā nā ʻohana, nā hoa paha o Ipo, A he mau ʻohana Niʻihau nō lākou, hele mai i ke ka hale noho o mākou ma laila, a haʻi moʻolelo. A haʻi moʻolelo nō lākou, ma ka ʻōlelo Niʻihau nō naʻe no laila, hoʻopuka lākou me ka T, ʻaʻole ka K wale nō, hoʻohana lākou lākou nā mea ʻelua. A ua ʻano maʻa aʻela nō kuʻu pepeiao no ko ka kuʻu kamaʻāina iā kēlā mau wāhine Niʻihau. ʻAno kamaʻāina. Eia naʻe koʻu noho ʻana me kēia mau ʻohana Niʻihau, nui ʻino nā nā huaʻōlelo i hala iaʻu. ʻAʻole lākou i walaʻau me ka mālie, a ʻo Ipo mā, maopopo iā lākou ʻaʻole mākaukau loa, ʻaʻole maʻa loa ka pepeiao o mākou, ka poʻe no Oʻahu, kēia ʻōlelo Niʻihau. No laila, ʻano mālie ka walaʻau ʻana kahi manawa, ua loli nō kāna walaʻau ʻana, walaʻau wale nō me ka K, a eia naʻe kēia mau ʻohana, ʻaʻole lākou hana me kēia. Walaʻau wale nō, a i ʻole haʻi moʻolelo, a ma ka laki wale nō, ʻapo ʻoe no kekahi mau huaʻōlelo. A hoʻokahi pule ko mākou noho ʻana ma, ma, ma laila, ma kēlā huakaʻi. Ke kolu o ka lā, hele kula mākou i Niʻihau. A nui nō hoʻi kuʻu aloha i, i, iā Miss Ipo mā no ka ʻae ʻana mai iaʻu e hele pū me lākou, no ka mea, ia manawa ʻaʻahe aʻu palapala kulanui. ʻAʻahe aʻu palapala kulanui, ʻaʻole ka ʻēʻē, ka, ka bēʻa, ʻaʻole ka muʻa, ʻaʻahe palapala. Eia nō naʻe, ua ʻike nō ʻo ia nui koʻu ʻiʻini e aʻo mai kēia ʻōlelo. A nui ʻino nā haʻawina ma laila, he ʻāina nani nō hoʻi ʻo Niʻihau. ʻO ia nō ke kolu o ka makahiki o kaʻu aʻo ʻana kēia ʻōlelo. Ka hā o ka makahiki, ʻo ia kēia makahiki nō. A kēia ʻOkakopa mai ia, piha ana nō ʻelima makahiki. Kēia mau lā, a ʻae nō iaʻu ʻo he manaʻo nō paha ko ʻoukou a mākaukau nō paha wau ma kekahi ʻano a kahi manawa hemahema wale nō. Pehea pū nō ke wau walaʻau ma ka ʻōlelo haole, hemahema kahi manawa. A wau ke walaʻau wale nei nō, ʻaʻole wau e haʻi moʻolelo nei, a ʻaʻole e haʻi moʻolelo, haʻi ʻōlelo. ʻAʻole wau e haʻi ʻōlelo, ʻaʻole wau e kū nei ma ka ʻāwai ma loko o kahi hale pule a haʻi ana ka ʻōlelo. ʻAʻole wau hana nei ia, a, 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 he walaʻau wale nō. No laila, ma ka walaʻau ʻana, ʻaʻole ua mālama nā mea lula a pau loa o ka ʻōlelo, ʻo ka, ka walaʻau, ʻo ka ke kākau, ʻo ia ke ʻano o kaʻu walaʻau ʻana i kēia manawa. A kēia mau lā, i loko o kēia wā o ka maʻi ahulau, ʻaʻole hiki ke hui ʻAʻole hiki ke hui kino a me me kaʻu mau kumu. ʻAʻole kaʻu mau kumu kula, kaʻu mau kumu ʻōlelo Hawaiʻi. He mau kumu aʻoaʻo lākou noʻu a na lākou nō hoʻoikaika mai i kaʻu ʻōlelo. A ua helu ʻē ʻia ko lākou mau inoa. A no laila, he ʻano minamina. A pehea lā e hoʻoikaika ai kaʻu ʻōlelo i kēia wā ʻaʻole hiki ke hui kino ma ke kelepona wale nō. A pēlā nō i hoʻomau ai i ke aʻo ʻana i kēia ʻōlelo ma ke kelepona. A kāhea wau iā lākou, kahi manawa kāhea mai lākou iaʻu, a ʻaʻole wau kāhea iā lākou a pau loa, ʻelua nō paha o kēia mau poʻe aʻu i ʻōlelo ai. A Kuʻu wahine, mākaukau ʻoe ma ka ʻōlelo, kaʻu kaikamahine kekahi, ʻo ia kā māua hiapo, ʻōlelo nō ʻo ia, ʻo ia nō kona ʻōlelo mua, a ke aʻo puni ʻo ia ka ʻōlelo haole, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻAʻole māua hoʻokae ka kāna aʻo ʻana kēia ʻōlelo haole. ʻO ia ko māua ʻōlelo mua. A. Inā ʻaʻole ʻoe aʻo i kēia ʻōlelo haole, pehea lā e, e ola ai? ʻAʻole paha hiki. ʻO ka poʻe, a nui hoʻi no ka poʻe ʻōlelo haole ma ʻaneʻi ma Hawaiʻi nei. ʻO kekahi ʻano he pono. A ʻo kaʻu keiki kāne, kēia, ʻo ʻelua ona makahiki kēia manawa. A no laila, paʻa iā ia kekahi mau huaʻōlelo a ke, ke hoʻomaka nei ʻo ia e, e hoʻopuka ka ʻōlelo a ka hōʻike ʻana mai iā mākou kona manaʻo. Inā e ʻano he ʻōlelo keiki wale nō. E ʻaʻole ke, ke aʻo nei ʻo ia ka pilina ʻōlelo, nā huaʻōlelo, a ke ʻano o ko, ka hōʻike ʻana kona manaʻo, no laila, ʻo ia, ʻo ia nō ke ʻano o kāna, kona mākaukau, ʻo ia nō kona mākaukau i kēia manawa. A ʻo ia wale nō paha, lawa nō paha kēia. ʻO ia nō nā mea nui o koʻu moʻolelo, koʻu huakaʻi ma ka aʻo ʻana i kēia ʻōlelo. A mamake wau e haʻi aku iā ʻoukou, ua lohe ʻē nō paha kou poʻe hoʻolohe, a ʻaʻole wau e manaʻo nei ʻo wau ka ʻoi, a ʻo ke ala aʻu i hele ai i mea e ʻāpono i kēia ʻōlelo, ʻaʻole ia ʻo ke ala hoʻokahi wale nō, ʻaʻole ia ʻo ke ala ʻoi, he ala wale nō. E ʻaʻole kākou mea hele ma ke ala hoʻokahi. A kahi o kākou, hele nō ma ke ala like, hele ma ke ala hoʻokahi paha, a ʻo a ʻokoʻa nō ke ala aʻu i hele ai. Eia naʻe, ma muli o koʻu kaʻu mau hana ma Instagram, ma TikTok nō hoʻi, ua hui nō wau me kekahi poʻe, ua hele ʻano kamaʻāina kekahi poʻe, a ma kekahi ʻano, ua hele nō lākou ma ke ala hoʻokahi. Hele pū nō lākou. A he ala wale nō. A inā ʻoe e manaʻo nei aʻo kēia ʻōlelo, hiki. Inā ʻaʻole paha hiki ke hoʻomaopopo kaʻu mea ʻōlelo nei kēia manawa no ka mea, ʻaʻole wau i kikokiko kaʻu mau huaʻōlelo no kēia kiʻiʻoniʻoni nei. A no laila, no ka poʻe hoʻolohe mai nei, inā ʻoe e hoʻomaopopo nei kaʻu mau ʻōlelo a pau loa, e mea, e kōkua aku kou ʻohana. Kou ʻohana, kou mau hoa, ma ka aʻo ʻana i kēia ʻōlelo, he, he ʻiʻini nō paha, he ake nō paha ko lākou aʻo mai i kēia ʻōlelo, nāu nō kōkua. A ʻo wau he kumu aʻo kēia, kēia mau lā ma ke kula nui o ke Koʻolau, a ʻo kekahi haumāna aʻu, he, ʻo kona mau hoa hānau mākaukau loa ma ka ʻōlelo. A mea mai ʻo ia, Kala mai ia, ʻano mālie kaʻu aʻo ʻana, a paʻakikī ke aʻo ʻana, a mākaukau koʻu mau hoa ma kēia ʻōlelo, eia naʻe ʻaʻole lākou mamake kōkua iaʻu. Ua pūʻiwa wau. Mākaukau kou mau hoahānau kēia, ʻaʻole lākou mamake kōkua iā ʻoe no ke aha? Haʻi maila nō nā kumu. No laila, kaʻu mea e ʻōlelo nei kēia manawa, inā mākaukau nō ʻoe, ʻaʻole paha pau loa ka ʻike iā ʻoe, ʻaʻole pau ka ʻike iaʻu. ʻAʻohe pau ka ʻike ka hālau hoʻokahi. Eia naʻe, inā he ʻike kou, a paʻa nō ka manaʻo, pololei ka ʻike, kāu mea hoʻomaopopo ai, hiki iā ʻoe ke kōkua. Hiki ke kōkua a kōkua aku kōkua mai, pēlā nō e ola maoli ai kēia ʻōlelo. ʻO ia kekahi manaʻo. A ʻo ia paha ka manaʻo manaʻo hope loa aʻu e wehe aku nei i mua o ʻoukou. A mahalo ka hoʻolohe ʻana mai. A inā he mau manaʻo ko ʻoukou, waiho mai. A he he mau nīnau nō paha, he he nīele nō paha kāu. ʻO ia, e mea, walaʻau nō kākou ma ʻaneʻi. A hoʻomaka nō kākou e, e kōkua aku. Inā ʻaʻole kākou e kōkua aku nei i ka poʻe aʻo mai nei i kēia ʻōlelo, kōkua nō. Inā e kōkua me ke aloha, ʻaʻole me ka hoʻopololei wale aku. Me hoʻopololei me ka manaʻo ʻino, me ka hoʻokiʻekiʻe, me ka hoʻokano paha. E kōkua maoli me ke aloha. ʻO ke aloha, he mea nui nō kēlā i ko kākou lāhui. A no ka poʻe malihini e aʻo nei kēia ʻōlelo, a i ʻole ua mākaukau loa kēia manawa. ʻAʻole ua hoʻokae kāu aʻo ʻana i kēia ʻōlelo. A he kōkua nō ka wā o ke aupuni Hawaiʻi, mākaukau ka haole, mākaukau ka Kepanī, mākaukau nā ʻano lāhui like ʻole ma kēia ʻōlelo. No ka poʻe Hawaiʻi nō kēia ʻōlelo, Eia naʻe, he kōkua nō ʻoukou. A kākoʻo nō hoʻi. A ʻo ia wale nō paha kēia manawa. Mau hana hou aku kaʻu hana i kēia wā. Mahalo kēia hui ʻana o kākou. A ʻo ia wale nō. Ke aloha iā ʻoukou a pau loa. Na ke Akua hoʻopōmaikaʻi aku iā ʻoukou a pau loa a hui hou nō kākou.